Hello guys, aji tu Maruti 800 Aero 2 2005 model loi kena ahina ase. Aro etu Maruti la condition tu bishi bhal para maintain kuri kena ase. Aro poisa hoise koile bishi khorcha kuri kena ase. Hello guys, once again welcome back to my channel. First of all, ami khan la Isor ke dhanyabad di ase. Aro apni khan ke first kobole mon thaki ase. Apni khan kunba manu ami la YouTube channel di notun thakise koile morom para subscribe kuri dibi aro like share kuri dibi koina apni khan first etu request kuri ase. Aro moi bishi din para Maruti car update kuri dibo koina moi out of station te bi jaise aro etu piche te moi etu maintain kura tu 1 month par hoi kena complete hoi jaise. Etu karne aji update kuri dibole ase. Apni khan jite etu lobole mon thakise koile tu ami bhal para apni khan ke details kuri kena explain kuri kena bujai dibo. Etu karne apni khan morom para video skip nokuri kena last tak sai kena etu piche te ami ke call up kuri dibi koina request kuri ase. Aji loi kena aha tu Maruti 800 Aero 2 aro 2005 model loi kena ahina ase. Koa nishina body khan pura moi olop solop la kotha hi nohoi. Pura A to Z khuli kena moi banai kena ase. Olop bi pucha napabo de. Aro bishi bhal condition ase. Aro rong la quality laga paint bi bhal para mari kena ase koina etu kobo pari ase. Ami khan etia piche la tyre hoise koile tyre bi change kuri kena ase. Aro niche laga floor khan aro chassis khan eku pucha napabo. Aro etu piche te etu khan la hoise koile bi pura notun hali kena ase. Ami khan sai hisab te toh nohoi nishina ase hoile bi bishi maintain kuri kena ase. Running board hoise koile bi pucha khan sob kati kena phelaise aro bishi bhal para banai kena ase. Aro etu piche te door laga lock kobza khan sob notun hali kena ase. Body la sound bi nai, apni khan nichor para ahi kena check out kuribi aro test drive kuribi koina kobo pari ase. Ami khan etia opor laga saise hoise koile bi opor laga etu ami khan la glass frame bi crack kurina thakise, etu bi notun moi original glass dhali kena ase. Aro etu piche te etu la side hoise koile bi eku scratch nai, bishi bhal condition ase. Aro etia ami khan kobo koile tu niche laga hoise koile bi eku pucha khan nai de, nichor para ahi kena sabo paribo. Aro tyre la condition hoise koile bi etu age laga tu moi first para kinise, ji ase enika rakhi dise koina kobo pari ase. Ami khan etia bishi explain kuri kena ahise koile bi nohoi, hoile bi apni khan etia juntu opor para niche pale tak tu straight kuri kena sabole paribo. Bishi bhal para maintain kuri kena ase aro looks hoise koile bi etia tu bishi bhal ase koina etu kobo pari ase. Ami khan etia bhitor laga engine aro apron etu khan sob moi cameraman ke request kuri kena dikhai dibo. Apron duita side pale bi seal ase. Gearbox, engine, no problem, sob seal ase, ekdum smooth condition ase, aro bishi bhal ase, aro regulator bi notun dhali kena ase koina etu kobo pari ase. Ami khan etia etu la side phale bi apni khan ke bhal para bujai dibo. Etia body toh apni khan bilkul eku pucha khan laga eku tu napabo de, aro bishi bhal condition ase. Sabole paribo, etu la side phale tyre hoise koile bhal condition ase, aro etu la side hoise koile bi eku pucha khan nai. Apni khan para sabole paribo. Aro ami khan etu la part te jai jabo. Koa nishina both side door laga etu kobza tu pura change kuri kena ase. Aro etu la side hoise koile bishi bhal. Aro running board hoise koile duita both side sob banai kena ase. Ami etia bhitor la cameraman ke request kuribo, olop apni khan ke dikhai dibole karne. Bhitor laga looks khan hoise koile bi bishi bhal ase. Aro music play khan sob hali kena ase. Bhal para clean kuri kena ase koina etu kobo pari ase. Ami khan etia etu laga side phale hoise koile bi bilkul eku pucha nohoi kena scratch khan bi napabo. Aro etu la side te bi apni khan ke dikhai dibo. Bhitor la seat cover khan bi sob change kuri kena ase. Nichor para ahi kena check kuri kena aro saile aro bishi bhal hobo. Piche la tyre bi etu bi notun hali kena ase aro niche la chassis khan pucha khan eku napabo. Etia ami khan back side laga part bi apni khan ke bhal para bujai kena koi dibo. Back side la part bi apni khan looks tu kina dikhi ase, same condition pabo aro eku difference napabo. Ami khan etia etu la side hoise koile bi apni khan ke bhal para dikhai dibo. Bhitor te koa nishina apni khan sabole paribo. Pura khuli kena niche la toh hammer tone mari kena ase aro body khan koa nishina moi bishi khorcha jai kena ase. Hoile bi etu moi apni khan ke kobole mon ase. Assam la number ase, documents toh apni khan pai jabo. Tension nohoile Maruti car khan toh update napabo. Aro koa nishina moi yate khorcha kura toh apni khan believe bi nohobo. 30 par hoi kena khorcha kuri kena ase. Aro etia apni khan hoi, olop solop apni khan nijor pra aro modify kuribo, aro ki ki repair etu pra bi bhal pra kuribo koile etu tu nijor la opor te ase. Aro etu la age te first te moi explain kura nishina, Aero 2 thakibo, 2005 la thakibo, aro asking price 75,000, slightly negotiable, bargaining bishi na thakibo. Kila koile moi through video te ki ase etu la hisab pra moi explain kuri kena koi di. Ami etia eni video nohoi kena photo hisab pra apni khan deal kurile etu alag kotha ase. Moi tu genuine ase aro ki laga gari te ki ase etu la hisab pra moi explain kuri kena customer khan bi etu la hisab pra ahi kena lobole mon thaki jai. Oh, aji tu Maruti car ekdom bhal condition loi kena ahi kena ase. Jitia apni etu Maruti car lobole mon thakise koile, ami la number tu screen te thakibo aro link te thakibo, tate pra apni khan check out kuri kena call out kuri kena huda hudi kuribole paribo. Aro moi yate apni khan ke kobole mon ase, by chance apni khan bishi dur pra ahi kena lobole mon thakise koile bi, gari tu etia problem eku issue nai. Hoi, olop solop tu alag tu part tu hobo pare, hoile bi means body aro engine gearbox khan la tu ekdom first class te ase koina etu kobo pare ase. Aji etu Maruti car bishi bhal condition loi kena apni khan ke update kuri kena dekhai dise. Hope kuri ase apni khan bi interest lagibo. Aro jiti apni interest ase koile tu nijor pra ahi kena sabole la koshish kuribi koina etu kobo pare ase. Aro morom pra apni khan ami la video bi share kuri dibi, aro kunba manu moi la YouTube channel te notun thakise koile subscribe kuri dibi, aro like share kuri dibi koina kobo pare ase. Aji la content tu ami khan yate pra ending kuribo, next video te log kuribo. Till then and take care, stay safe. Bye bye.